Joaquín Manuel Toquita Gutiérrez es uno de los mejores centros delanteros de su época, impulsor de la creación de la Liga Nacional de Fútbol y del Club Sport Herediano, así como anotador del primer gol internacional en la Selección Nacional de Costa Rica. Nacido el 18 de septiembre de 1893 en Heredia, se estrena como jugador del Club Obrero Cristóbal Colón en 1907 y después del Club Sport La Libertad en 1909. Con los Libertos actúa por casi una década, es directivo y hasta capitán general en 1915. En 1918 se separa La Libertad junto a otros heredianos, con el ánimo de organizar un equipo para toda la provincia de Heredia. La idea se consolida 3 años después, en 1921, cuando deciden fundar la asociación deportiva Club Sport Herediano. Al propio Joaquín Manuel es quien levanta su acta constitutiva. Integra la tricolor que en Guatemala gana el oro en los Juegos Deportivos de Centenario de la Independencia de Centroamérica en 1921. Con los florenses alcanza 3 títulos nacionales. En 1921, 1922 y 1927, el cual logra quedar invicto. Es periodista de la prensa y del diario del comercio, con el seudónimo de Fred Kidd. También pasa 2 exitosas temporadas en Nueva York, Estados Unidos, la primera entre 1923 y 1924 jugando con el Hispano FC y el Costa Rica FC. Refuerza al Galicia, Asturias, Barcelona y la selección hispana que enfrenta al Glasgow Rangers de Escocia. Y la segunda entre 1930 y 1932 con el Hispano FC y el Brooklyn Wanderers y el Tico FC, que funda un solo costarricense. Se retira del fútbol después de jugar por 25 años, el cual es vicepresidente del Hispano FC y manager de Galicia FC y otros clubes neoyorquinos, periodista y jefe de deportes de la prensa de New York al día, La Voz y el diario de Nueva York. Como dirigente, entre 1953 y 1962, es secretario general de deportes. Además, es subjefe administrativo y director general de deportes interino. Y funda los comités cantonales de deportes e ingresa a la Galería Costarricense del Deporte en 1974. Y finalmente, fallece a los 90 años en San José, el 25 de septiembre de 1983.